Ar ôl y twll mawr dwi wedi digio, mae ganddyn nhw roots, dwi wedi darganfod unrhyw stwff metal. Dydy hwn ddim yn nail, felly, ha, just unrhyw metal rod, felly. Oce, okay, dwi'n mynd i sefyll i fyny. Aw, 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 achos... Ai, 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 mae ma hwn yn poenus, yndi? Oce. Okay. Rhywle, mae ganddyn nhw unrhyw iron neu eian mewn hyn. Ar ôl nifer y trafferth ble mae ganddyn nhw roots. Ai, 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 ai. Yeah, okay. Okay, dwi'n mynd i stopio camera achos dwi'n mynd i darganfod os ma' hwnna'n wir wedi darganfod am yr eian. Oh, dwi'n credu hon ydy rhan gyda metal mewn hyn. Ie. Yeah. Unwaith eto, another nail. Ooh, Iesu mawr. After all that effort of digging all this out, ah, gwydyrnaf wedi torri. Yeah. Aros y munud. Ah, na chdi. Neu o arall. Ooh, gwydr? Na chdi. Now we're talking. Now we're talking. Okay. Nearly there. Aros y munud. Iawn. Oce, dwi'n mynd i... Gyda Ah, maen nhw'n dweud bod mae ganddyn nhw metal man hyn. O, mae ganddyn nhw worm. Oce, dyna ni. Dyna chdi. A, gwydr. Wedi torri. Szerintem az üvegek az ablakon. Igen. Esgusodwch y fi, ro'n i'n siarad Hwngareg. Ie. Yeah. Weithiau mae rhaid i fi gwybod os mae ganddyn nhw. Oh yeah, roots. All that effort and digging. All that risky attempt of digging it all out. Oh, unwaith eto, nifer o worms. Okay. Okay. Dewch ymlaen, Lawrence. Dewch ymlaen. Ah, yeah. Sut yn y byd yma rhaid i fi achub hanes os mae ganddyn nhw roots? Yeah, the roots are the most difficult. It's very difficult to try to dig it out so long as there are many roots out there. Okay. Make a big hill out of it. Do, dwi wedi creu bryn fawr. Sorry, dwi wedi sylaw. Okay. After all that effort in digging that big hole, the metal is far too deep because of the dense roots. Wel, mae'r metal yn rhy dwfn fel, achos mae ganddyn nhw nifer o roots. Felly, mae rhaid i fi ailgladdu i symud ymlaen i trio chwilio am unrhyw stwff arall. Ie, yeah, siomedig yndi. Ie, yeah, dwi'n teimlo'n siomedig. Ond of course, dwi ddim yn cynhyrfu rhy gormod, achos dwi wedi darganfod unrhyw stwff da iawn am be dwi wedi casglu fan hyn. Ie. Ie. Ie, y reswm dwi'n gallu neud hyn, achos, esgusodwch y fi, dwi wedi byrpio, achos dwi ddim yn eisiau sboilio natur, felly, ie, yeah, na chdi. Oce, okay, felly, amser i symud ymlaen. OK, gyda detector. OK. 6 ond dwfn. Ah, ia, achos mae gyda nhw roots. Okay. OK, i cael brwsh. OK, be dwi wedi darganfod, mae gyda nhw metal rhywle dan y flaw. Ia. OK. Ia. Ia. OK. Reit, mae rhaid i fi cadarnhau gyda detector. OK, spad. Oh, 6 feet deep. OK. Brwsh, spad. Yma, a wedyn. A be dwi wedi darganfod wedyn yw a rock, neu cerrig. Yn gofalus. Okay. Fucking sticks. Okay. Ah, for goodness sake. O. Be dwi wedi darganfod? Oh, well. Aros y munud. Ydyn be dwi wedi? Na, dim o gwbl. OK, aros y munud. Come on. Rhywle mewn hyn. OK. OK, come on. OK. Rhaid i fi. Ah, yes! Yes, another nail. Ha ha. Ah, dyma ble mae o. OK. OK. Ah, wrth gwrs, dwi wedi darganfod y nail arall neu unrhyw rod, felly na chdi, o gaf y casgliad. OK. Dyma'r twll dwi wedi digio. Dyma ble dwi wedi darganfod dau nails. Felly, dwi'n mynd i gofyn i'r detector. OK, symud nhw i gyd allan. OK. 6 feet deep. OK, start digging. Hammer down! Hammer down! We will see. Down, gawn ni weld os da ni'n lwcu, lwcus, mae'n drwg gen i, neu os mae roots yn rhy gryf er mwyn trio stopio fi chwilio am unrhyw metal mewn hyn. OK. Perhaps not, achos be dwi wedi darganfod, mae gyda nhw roots unwaith eto. Oh, god damn it, roots. OK. OK. Right. Gobeithio, gobeithio. Oh, god. Damn it, roots. Bugger off. Okay, mae gynddyn nhw tipyn rhyw o cerrig mewn hyn. A wedyn mae gynddyn nhw... O! Na. Okay. Right. Okay, mae'n well i digio 2 feet deep. Felly, does dim rhaid i fi digio o mor dwfn. A mae gynddyn nhw gwydr nath wedi torri. Felly dwi'n mynd i roi hyn yma. Yeah. Ww! Ww! Ydy yn olwg? Ydy yn olwg? Ah! Gobeithio! Ah! Dyd yma! Yeah. Oh, yes. Ww! Beth yw hwn? Mae gynddyn nhw trash mewn hyn. Piece of metal trash. Wow, oh, wow. Yeah, ar ran gyda... Beth ti'n galw hyn? Yeah, unrhyw metal strap. Ah, yes. It's a hell of a good find. Ah, mae'n really da. Okay. Mewn in. Okay. Okay, come on, Lawrence. Y peth olaf ar gyfer heddiw. Okay. Dach chi'n siŵr iawn? Okay. Round y detector. Okay. Woo! Yes, yma, weithiau mae'n dechrau bod y mor nuisance nac erioed. Mae da... Ia... Dyma beth sy'n digwydd pan ti'n gwneud y gwaith anodd iawn. A wedyn, weithiau, da chi wedi darganfod am unrhyw stwff neu eitemau diddorol, a wedyn, o, na, dydyn nhw ddim. Ww, beth yw hwn? Mae rhaid i fi gofyn. Na, dim metal. Ble o'n i'n? O ia. Na chdi. Okay, come on. Ww? Beth yw hwn? O. Okay. Ochr yma. Hammer down! Ah, there we go. Dyna ni. Ah. Ah, come on. Na chdi. Ah. Oh, yeah. Okay. Ooh, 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 ooh. Come on. Fucking hell. Okay, paid â regu, paid â regu, Lawrence, paid â regu. Okay. Ugh, ugh. Na chdi, waw! Hw hw hw! Ia, unrhyw metal item a dwi wedi darganfod a wedyn, ia, na chdi. Ah, ble dwi wedi gadael mewn hyn? Okay. Ah, here we go. Neu, just unrhyw bloody roots. Aros a minute. Is that all for today? Ah, mae yna mwy. Okay. Peth olaf, come on. Ah. A gyfer heddiw, tan wythnos nesa, ond dydd Sadwrn mae da. Yeah. You're hitting hardcore. Yeah. Neu, tro nesa. Sorry, one. Ah, yes, come on. Slow down, slow down, slow down. Neu, okay, tan dwi wedi darganfod.